Perlu dibayar tunai. Assalamualaikum, Ma'. Ma', engko' la dâpa' dâ' kana', dâ' pelabuhan. Ta' osa konè'èn, yâ. Engko' dâ' kassa kadhibi'. Yâ wè, Ma'. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Masuk. Duh. Siapa, Rin? Mama kemma? Dek. Iyâ, Pak Mas. Mama. Wis molè. Arè. Bapak Haidar. Yâ wè, Ma, engko' bâdâ kamar ghâllu, yâ, Ma. Iyâ, tella, Nak. Dâ' kamma, Mas? Dâ' kamar. Bi' sapa? Oh, bi' tang kanca. Yâ wis, tella. Oh, iyâ. Na'-kana' lo jadi na' kamu. Adel. Ya Allah. Kenalin ya, tang pacar. Oh, iya, iya. Bye. Sini, sini, duduk sini. Oh, iya, sini. Bentar ya, Mama. Itu siapa? Pacarnya dia ya? Bilâ sè anu? Bilâ sè jadi ya? Lah, abit. Ta' temmo dimma? Anu, teppa'an kuliah. Itu sekelas? Iyâ, sejurusan. Oh, pinter ya, Ida, Mirna. Arapa ganteng ya? Cong Heda jhubâ'. Aduh, kurang ajar ya, Del, Del. Aduh, lah. Iyâ, Mel, engko' pè molè ghâllu. Oh, iyâ, iyâ. Iyâ, ghâlluwân ya, dadah. Iyâ, iyâ. Astagfirullahaladzim. Aduh, Nay, Ida, Nay, pacaran bi' bapang dhibi', Nay, Ida, dhâddhi apa? Heda jiyâ, jiyâ, ana' Heda. Heda jiyâ, pè dhâddhi apa, ha? Sènga' Ida, sènga' Ida, abâlâ dâ' mama. Arapa engko' makè abâlâ, Den? Sènga' Ida, abâlâ dâ' mama, matè, Ida, matè. Ngèdhing, yâ, jhâ' abâlâ dâ' mama, jhâ' abâlâ dâ' mama. Mama lebbi parcajâ engko' dâripadâ Ida. Iyâ, Na', iyâ. Sènga' Ida. Ayo, keluar. Azim, ada apa, ya? Duh, pèna'. Aduh, Mbak. Mama, Mbak, TV deh. Weh, molè, molè. Weh, molè, molè. Ini jam rame. Tadâ' jâ, Na', macem apa, Na'? Mè' dâ' iyâ, dâ' embu'. Arapa? Engko' sayang dâ' Papa. Papa sayang dâ' engko'. Jâ, Bapa ngèdhâ dhibi'. Mama lo' pantes bi' Papa. Papa pantes bi' engko'. Papa lagi ngodâ, Ma'. Mama la towa. Dhâddhi mon korang ajhâr dâ' Mama. Mama jahat! Mama lo' sayang dâ' engko'! Maafin Mama, Mama lo' ampon. Mama lo' pantes bi' Papa, Papa pantes bi' engko', Papa lagi ngodâ, Ma', Mama la towa. Di suatu hari tanpa sengaja kita bertemu.